Hey guys, joto no lam shopiro ani YouTube channel o henke tini hinke taise phaijau khang kadal video tuoi joto no happy Diwali ang tamni bagui voice over ma khaika hanke yango pelai bai soklai mani noise fight tongkha boni bagui ang voice over ma khaika hanke ang narong no tini ang pani puri chamani share khaine hinai video khaimani naitong di blog no pai asak hinke oro hinke ang tabuk alu grubui tongkha bisia hingke ang tabuk pani puri chips sersinai ni bagui karai kutung nani naisingui tongo tabuk hingke thok rwkha ang thok rwmani yago hingke thok kisa tungui pani puri chips no risinai tabuk ke kop serisi tongkha ang naidi kaisa busa tha makhe jeseng bazaro go chamani hingke do tamjana asuk kaham khe machaya hayang jagota amon bagai nok rogo seri chakha hingke belai no chajagota ang tei nung je sai machak jadi omhai ta hingke tabuk hingke ani aluk bo tongmon pabikha ang pani puri chips bo share pabikha tabuk hingke hingke ani pani puri ready ingkha nainai di bahai tongkha thas sana musung soka ani aluk bo mosdeng thasung soka mobom pra ksak ksak yang pro haino thasung soka sasineng ke tabu hingke guys finally ani pani puri to paikhe ang tabu chai phunok sinai ko thoma
Kita kayak saya punong na do narong no abo tola bera jak bagai asa klaiman punong malia aku pesan tabo mus hakau kamera bera jak do abon bagai sih Thoka, mungkin no selama ni no tes alada. Bazar selama ni saya, ang selama ni, angke angsin sun thok jago. Okay, guys, an video bahai nangja kan ro comment kai sana ta pok di, angke support kai tong di. Tini bagi video masa nang sinai. Bye bye.